अहानबदा हक्सेल की पौदम चैनल असिब येंबिरिबा ख्वाई पुनमकु तरामना ओक्चरी डायबिटीज अमसुंग प्री डायबिटीज असी मतौ करमना मियोबिगे हक्चांगदा सेंगलई अमसुंग मसिना मियोबिगे हक्चांगदा कया यामना सोलई हाबिगी मतंगदा मयाम तामिनरसी टाइप 2 डायबिटीज एंड प्री डायबिटीज असी मियोय लाख कया सोखनबा कंडीशन अमनी मसिना हार्ट की लाइना अमसुंग स्ट्रोक thokhanduna siba amasung soinai hanbai yai prithvi asida laiba diabetes amasung pre-diabetes na naraba miyoi singna makhoigi mit udabagi problem lairakba yai amasung wakhalwaba hengalakba yai makhoigi masada liver amasung kidney gi laina lakba yai amasung stroke amadi heart attack tawbagi risk lai adum oinamak type 2 diabetes and pre-diabetes asi thingba ngami amasung risk asi reverse tawba yai diabetes haibasi karino diabetes haibasi haksangi mapam kayada sokhanba laina amani laina asi aikona chariba chinjak asi soidana sijinabagi mawong aduna thokhalli aikona chaba loiraba matungda chinja asi glucose kawba chini molecule singda onthoi glucose asi intestine gi kuthangda ida yaukiduna haksangi tongan mafam singda pukiduna energy oina sijinai nahaki haksang saruk kharadi glucose molecule amasung insulin kawa akhanabu hormone sing mathau tai insulin asi pancreas da semi amasung ida glucose ka loinana darkar taba cell singda sathok sasin tawi marwaina liver cells fat cells amasung muscle cell singda hakchangna insulin gi resistance lakpa matamda glucose sijinaba ngamnabagi insulin gi sang hengalakpa mathau tai ahanbada insulin resistance haibati insulin form tawada athingba piba matamda nahaki pancreas na insulin hena puthoknaba over time oina thabak tawgani nahaki glucose ki sang yamna normal oirabasu test tawa matamda ida insulin gi sang yamna yawba haibati hyperinsulinemia natraga insulin resistance haibadi insulin gi sang hantharakpa thokpa yai masina nahakki hakchangda ahanba diabetes lakpagi risk utli ida insulin yamna yawbana cholesterol molecule sing amasung triglycerides kowa fat product sing dagi semlakpa apikpa product sing oiriba lipid amasung lipoprotein sing puthokpada so akaiba pi haiba particles sing asi nahaki ida satok sasin tawba yai apikpo oi adubu masi yamna khodong thinangai oiba posak amasu oi makoina insulin gi sang wangna leiba matamda nahaki blood vessels sing da sengwalakpa matamda nahaki haksangda maru oina nahaki liver na VLDL haibadi very low density lipoprotein gumba pattaba cholesterol particles sing thadorai nahaki insulin gi chang wangkhalakpana nahaki ida phattaba cholesterol particles sing siali dyslipidemia koba condition amana makhatana nahaki fat cells singna adiponectin koba hormone ama thadorai maru oina free fatty acid singna lipid sing thukaibada mateng pangliba asi ayamana type 2 diabetes laktringai gi mamangda obesity leiba natraga insulin resistant patients singda nemna lay matam kharagi matungda pancreas asi hena thawak torakani amasung insulin puthokpa khanaba beta cell sing adu siba horakani test kharana naki beta cell singna kaya yamna fazana thawak tawbage haibadu lepkani kariguma makhoina strain beta cell dysfunction ulabadi haibadi mathau tawdrabadi nakti haksangna nahaki cell singda mating pangnaba insulin matik sana semangamdre haibani energy gi damakta glucose dakar oirakpana hyperglycemia haina khangnaba ida glucose gi sang yamna wangba condition adu oirei insulin gi sang nemba matamda nahaki haksangna mong kaya da react tawba yai glucose control tawnaba insulin na sijinariba cell kharadi glucose store tawba ngammi insulin gi sang nemba matamda liver amasung muscle cells singna store torba glucose sing adu thadorokpa horakani insulin resistance laiba matamda insulin gi matik saba chang yaudabana haksangda energy pinabagi damak
ida hen glucose thadore aduga hyperglycemia ida glucose ki sang wang na yawba asi hengalai glycemic control asi mausana saksa dringai ki matamda lepthoi aduga ida glucose ki sang asi normal gi chang de gi khara hengatpa asibuna pre-diabetes oi aduga nahaki hakchangda insulin matik chana puthopa ngamdabatagi ida glucose ki sang hen yawba asibuna diabetes oi diabetes asi karamna lakpage haibadu khangnoknabagi damak maru oibesing adu amuk hana yengsi insulin gi sang wangbana insulin resistance haurakpagi mawong tai pre-diabetes amasung diabetes thoaliba primary mechanism sing adudi lipids lipoprotein sing amasung hormone adiponectin gi abnormal level sing na insulin resistance makhata na thokpa yai pancreas na insulin puthokpa gi sang hantarpa asi strain dagi thoi hormone puthokpa beta cell sing na mathau tawroktabadagi insulin watpa thokhali insulin gi sang matik sana yaudabana nahaki hakchang na glucose ki sang control tawba ngamlakte amasung glucose ki sang hengalai hyperglycemia haibadi ida glucose ki sang yamna yawba amasung dyslipidemia haibadi ida mahan takhangai oiba lipid sing yawba asina pre-diabetes amasung diabetes oiraknabagi condition anini ngayengdana thamjillabadi makhoina blood vessels singda achouba amang ata thokhalli amasung makhal kayagi complications sing thokhalli lipid amasung lipoprotein gi particles singi ahenba sang asina nahaki blood vessels singda plaque sengolakpa yai masi ahenba glucose sing amasung free fatty acid sing laiba matamda hen wangkhalai nahaki blood vessels singda blockage tawbana maram oiduna e adu nahaki limb singda habidi nahaki khongkhut singda changsinba ngamde amasung nahaki ina puriba nutrients sing amasung oxygen sing asina nahaki hakchangda machi oiba chinjak sing mapung phana piba ngamde masi mathakta blood vessels sing asi pakthok chok halai amasung masiga mari leinaba nerve sing adu sokhalai soknaba nerve sing asina numbness haibidi wakhal nuaitaba haksangi saruk nakal ama natraga animakta nuaitaba thokhalli makoina nahaki muscle sing adu son thanbe yai blood pressure amasung heart rate kumba involuntary function sing yauna sensory gi ahongwa sing lakbe yai sexual function phawa neuropathy gi symptom amu oina abnormal oibe yai nahaki heart amasung brain da supply tawriba achouba vessel singda plaque semgalakpana atherosclerosis koba condition ama thohalli masina cardiovascular disease heart attack natraga brain da stroke thohalakpa yai atherosclerosis na makhata na kidney natraga liver gi laina gumba thoanbada mateng pangi